Kali ini kedatangan yang sedikit berbeda nih teman-teman. Biasanya kan MacBook kali ini iMac A1419 nih teman-teman yang mau upgrade SSD, karena ya bawaannya ini tuh harddisk ya teman-teman. Bukanya itu agak tricky ya teman-teman. Ngeri-ngeri sedap gitulah, tipis gitu kan, harus sama yang profesional teman-teman. Salah sedikit LCD-nya bisa pecah nih teman-teman, dan ini nih harddisknya. Kita akan ganti pakai Samsung yang 1 TB nih teman-teman. Jadi buat kalian ada yang pakai iMac merek ini juga nggak, seri A1419? Kalau ada, boleh kali mau upgrade SSD ke Bang Amin IT, karena Bang Amin IT mulai dari ringan. Let's go!